Naho igitoro catanzwe ku masitasiyo atandukanye mu gisagara ca Bujumbura, abadandaza bo mu masoko bo bamenyesha ko ibiciro vyagumye biri hejuru bivanye n'ingendo bafata iyo bagiye kurangura. Ivyo bivugwa na bamwe mu badandaza baganiriye n'imboneshakure JCTV bakorera mu masoko ya Kotebu, kwa Siyoni, eka ndetse mbere no mu Ngagara mu gisagara ca Bujumbura kuri uyu wa gatatu, igenekerezo rya 21 Nyakanga umwaka w'2022. Ibiciro by'ubwa mbere twarangurako kuri bene inka bazikura mu masoko ruguru, tukarangura ku macuniro kugira ngo tuzizane kuzidandaza ngaha mu isoko. Tuguze 8000, twaca tugurisha 9000. Ubu tugura 10,000, mboga tushyirako déplacement, itagisi zizana gusa ngaha. Inka imwe uciyirihira 6000 ivuye ku macuniro ngaho hasi, ivuye mu Ruziba uyirihira 10,000, kandi tuca tugurisha 12,000 ku kiro. Canga canga, icyo bita canga canga, umusosyo ni 15. Ariko naho nyene uruhombo ruriho, kuko ushobora kuyidandaza iminsi 2 itarahera, wiraje mu firigo niko bya biro warangura usanga byamanutse. Igitoro rero, twebwe iyo tugiye gupakira, bene imiduga batubwira ko ataco, bakaguha nk'akarorero nk'amasitasiyo usanga atari karatanga, ntakiriho, kandi tukabona kakiri imirongo ku masitasiyo. Ntushobora guharira na mwene imodoka, urapakira cyangwa ukareka. Ugiye kuraba ibintu mu masoko, urabona yuko ata kintu nyene kiriko kiraboneka ca morale yo kuvuga ati hariho amahera ariko aratembera mu isoko. Icyuhira muri ibi bihe turi mu gihe cy'amezi y'abana basubira ku mashure, amakaye yarazimbye, ama uniforme yarazimbye. Ubu ku kintu cyose kidandazwa mu isoko cyaraduze ibeyi. Umuceri naho ndawusuma 2, 1800, mugabo ubugeze kuri 3,300. Kugira ngo urudandazwa rugende neza, ni uko iyo biva ibintu byotunganywa bikamanuka, nk'ikamyo zimanukana inka bagapunguza, nk'inka imwe bahora bayimanukana ku 10,000, ubu ni 20,000. Urumva izo kamyo zifite urwitwazo rw'ibitoro, amazutu. Ibyo bimaze kumanuka, natwe tuca turonka agahengwe k'aho turangurira. Mbo tumaze kurangurira aho dusikira gupakira mu kuza ngaha, bica bimanuka, ugaca usanga ibeyi natwe yamanutse, na wa wundi mutoyi adashobora kuronka bya bindi 12, akagura ni ku 8000 canke 7. Akaboga kararyose, nawe utagakunda. Hari umuntu ashobora kuza akagura nk'amagufa y'isombe kugira atume yumva akamoto, yari kurya agasoso. Uruhombo rwo ruguma ruriyo nyene. Iyo kumva umaze kudepasa ama déplacement menshi, wumva inyungu yose abakiriya si ikirenga, bikoranye nyene nayo makaye n'itera abakiriya kweri ntabo hafi. Iminsi iheze kenshi indagara twayihora tuzimenyera tuzironka muci, ariko ku mvo y'igitoro twigeze tubona indagara. Ukwezi k'umunani mu mpera zako zaramanutse ziragera kuri 22, 23 na 25 gutyo, ariko gushika kuri iyi tariki turiko uno munsi, ni ukuvuga ko indagara zigeze mu 45. Ikiro? Ego, ikiro kigeze kuri 45, kandi twumva yuko bavuga ngo igitoro cyabonetse, ariko turabiye n'aho duca turabona ko igitoro n'ubundi atakiraboneka. Kandi byongeye, nk'izi ndagara nyine tudandaza zirobwa n'ibitoro, urumva kitabonetse ntibashobora kuja kuroba. Twebwe urudandaza rwacu by'ukuri ndiko ndaraba, sinzi ko ari bishoboka ko ari ibintu baba barobeye, bahora barobesha kera, ubu batakirobesha. Yani nivyo twibaza, kubera kera vraiment ntabwo indagara zigeze zigurwa ngo 45, ngo 50. Ibintu biri ubu birayobera. Urumva kwiyunguruza nabwo urashobora kuba uhagaze nko kw'ibarabara ukamara nk'amasaha 2, amasaha 3 utarabona bisi. Nsaba yuko yotera intambwe nk'uko yayiteye, gusaba leta mvyeyi, leta nkozi, yuko yogerageza amasitasiyo yose akaronka ibitoro, ndetse n'ababironka bakabironka régulièrement, atabyo ukibura, kuko dusanga hari bamwe bamwe, yaba aba pompistes cyangwa abashoferi, bikigamukiza kugira igitoro ataco, naho turagenda ugasanga barakiza kuboko, amasitasiyo yose bakabisanga. Byoroshye, kubera iyo ata gitoro gihari na déplacement bigoye, ndetse n'uwo utagiye guhiga umuzigo, iyo uri kuri déplacement ata gitoro gihari biragorana cyane. Igerageza. Tukaraba icyo kintu coba caragoranye kugira igitoro ntikiboneke, hama kikaboneka. Ibintu byaraduze n'ibyo, bivanye n'uko kuntu ata bitoro byari bihari, ariko hakuru si ibyo, ni manque de produit akoresheje byaciye bituma rero biduga. Bwa mbere twahora twatangiye kuranguza 2000, amabuja kuri 2000, kuri wasanga tugeze kuri 2000. Aho no kurangura, kandi aba ari umuntu atwara bwinshi, ariko ari nk'utwara kamwe, urumva ni icyo jewe nosaba umudandaza muto. Urabona ibi tudandaza n'ibintu bikenerwa n'abantu bose, cyane cyane abana.